Nos tin e doorlichtingrapport mes ku ta riba mesa, nos a papia hopi di dje, tin 13 rekomendashon, 13 aanbeveling. Un di nan ta e leinan, ku Lutzen de Vries ta esun ku ta enkargá di Hulanda ku kada 3 luna ta na Aruba den un plataforma pa por trek esaki. Manera mi a yega di bisa, inspectie onderwijs nunka tabata tin un lei, un landsverordening, pues e polis ku tin ku kontrolá e kalidat di enseñansa nunka tabata tin un landsverordening. Dus esei a bira promé ariba lista ku nos a traha riba dje último 9 lunanan. Na aprel Lutzen de Vries tabata na Aruba, el a presentá esaki na tur stakeholders, tur schoolbestuurnan, pero tambe departamentonan pafó di gobièrnu, tur ta dunando nan input awor aki pa e lei final wòrdu entregá na direct DWJZ pa por kuminsá e trayekto pa Raad van Advies, haya su kontesta na yega parlamento pa aña aki esaki wòrdu aprobá. E di dos den liña ta beroepsonderwijs, nos ke ku pa ougùstùs, sèptèmber, esei ta asina leu, mesun trayekto. A resultá ku nos dos skol mas grandi na Aruba, den beroepsonderwijs, EPB i EPI, nunka tabata tin un landsverordening, kual ta eigenlijk imposibel, i esaki tambe ta wòrdu trahá riba dje. I despues lo bai riba parti di modernisashon di lei eksistente, kleuter, basis, voortgezet onderwijs, lo traha un lei nobo pa speciaal onderwijs i lo revisá i traha tambe un lei pa hoger onderwijs. Hopi trabou, un trabou ambisioso, pero nos a kuminsá ku esnan ku no tabata tin i ya kaba nos a hasi progreso riba eseinan. Dia 31 di mart último ta e deadline den palabrashon di landspakket i TWO, tijdelijke werkorganisaties Hulanda i kuater islanan, òf tres islanan. Pa esaki Aruba a tuma su desishon ariba taalbeleid, esei ta aanbeveling 2. Nos tin un rapport, un estudio, ma ku papia di esaki, i awor aki nos a kumpli ku e deadline. Pa final di aprel, tin un otro deadline, di akuerdo ku e landspakket, mi papia pa onderwijs, nos tin ocho pilar ku ta pasando dor di esaki, kaminda ku Aruba mester a entregá un plan van aanpak pa e registratiesysteem voor kengetallen, ku ta e data, kon ta akumulá data na tur 85 skol pa gobièrnu tin un solo database ku por tuma desishon a traves di data. I rapport ta bisa si bo no tin esaki, bo ta stuur de mist in, bo ta tuma desishon sin ku bo tin data. Pues e plan van aanpak, kual fin di aprel mester a wòrdu entregá, nos hire profeshonal huntu ku nos profeshonalnan a traha esaki i el a wòrdu entregá na TWO, tijdelijk werkorganisaties. Nos ta wardando un feedback ariba parti aki, pa asina por konkluí. Loke mi ke bisa ta ku den e doorlichting, den akuerdo di gobièrnu, riba nivel di gobièrnu pa ku landspakket, onderwijs sigur ta un di esnan ku ta kanando al par i nos ta al dia ku tur e deadline ku ta wòrdu poni den e palabrashon aki pa nos.